Saluton carai kai felicion semen finon hodiaŭ estas sabato. La vetero en Amsterdamo che vi povas vidi estas belega, multe pli ol la antaŭaj, kai mi estas en Jaffa Strat nun, kai mi volas diri che mi promenas al parco kai meditos con vi chi è alla Flevo Parco. No, riguardo ancora la veteron belega noia. Do resto con ni un medito con ni tanto mine compre. Saluton. Hai. Con Lennon Agnia Nova. Zamenhof Amerito. Odio. Mi volas leghi cae mediti con vi sur calcai vortoi el dua congresso in Genevo 1906. Do en la sezio parolado e cami estas e pagio 371. Esperantisto sekve estas ne sole tiu persono kiu revas unuigi per Esperanto la homaron. Esperantisto estas ankaŭ tiu persono kiu uzas Esperanton ekskluzive por celoj praktikaj. Esperantisto ankaŭ estas persono kiu uzas Esperanton por gajni per ĝi monon. Esperantisto estas persono kiu uzas Esperanton nur por amuziĝadi. Esperantisto fine estas eĉ tiu persono kiu uzas Esperanton por celoj plej malnoblaj kaj hom malamaj. Do jen mi. Laŭ mia kompreno, homoj kiuj sekvas la medito serion estas sufiĉe spertaj esperantistoj. Do ne estas duolinganoj ĉi tie normale. Kaj tio signifas ke vi havas sperton pri esperantistoj kiuj estas malnoblaj kaj homar malamaj. Do ĉu vi havis tion? Mi jes, kompreneble. Ŝajnas al mi ke ankoraŭ ni pensas ke Esperanto per si mem povas transformi homojn en anĝeloj, sed evidente tio estas troigo laŭ la empiriaj datumoj. Che homaro estas homaro, do la homa naturo estas complica fero. Kai do mi ŝatus havi vian penson kai vian reagon pri tio, ĉar estas bone ke ni spertaj esperantistoj klarigu al la novuloj kio estas la esenco de Esperanto laŭ niaj spertoj kaj kion oni povas ricevi de ĝi tion kion oni ne povas ricevi per aliaj lingvoj precipe. Dankon pro via atento. Ĝis morgaŭ, kiel ĉiam, antaŭen, senfine.